Bazga ili zova raste samonikla na rubovima šuma, uz plotove, ograde i živice u naseljima, na zapuštenim i neobrađenim mestima i uz jarke gde ima vlage. To je oko 4 metra visok, stablu sličan grm, čije šuplje grane, drvenaste, ispunjene belom, mekanom, spužvastom srčikom, imaju nasuprotno izrasle neparno peraste listove sastavljene od po 3, 5 ili 7 jajolikih šiljastih lisaka nazubljenih rubova. Vrlo sitni žučkasto-beli cvetići jakog mirisa čine razgranate štitu slične plosnate cvatove. Bere se lišće, kora i koren u proleće, cvijet u junu dok se nije posve rascvao, a bobe pod kraj leta kada dozru, obično je to avgust mesec, sivi vanjski bradavičasti sloj kore ostruže se pre upotrebe i baci, a upotrebljava se samo onaj unutarnji zeleni. Cvet se bere za toplih i suvih dana. Cele buketiće obesite na konop ili razastrete na papir na toplom mestu ili na propuhu da bi se što brže osušile i ostale žuto-bele. Ako cvet posmeđi ili uopšte potamni, mora se baciti. Pripremanje leka, primjena i delovanje: čaj od 10 grama bazgova cveta poparenog sa 1 litrom kipuće vode treba da odstoji poklopljen pola sata. Pije se svaka 2 sata po šolja protiv prehlade, nazeba, gripa, boli u nogama, glavobolje, upale srednjeg uha i krajnika, pojačava znojenje i mokrenje, dobro je zasladiti ga medom, što je mnogo zdravije nego ako je zaslađen šećerom. Delovanje je jače u mešavini od 4 dela bazge i po 3 dela lipe i kamilice. Za jače mokrenje uzima se mešavina od po 30 grama bazgova cveta, peršunova ploda i borovice smreke, zatim 10 grama komorača, pa se 3 velike kašike te mešavine popari sa 1/2 litre kipuće vode. To se poklopi i ostavi preko noći, a drugi dan se pije 3 put dnevno po 1 šolja pre jela. Za sve vrste prehlade, kašlja i upale sluznice dobar je čaj od jednakih delova bazgova i lipova cveta te smrekovih boba, zasladi se medom i doda limunova soka. Mešavina od po 30 grama bazgova cveta podbela te po 20 grama cveta belog sleza i komorača služi za lakše iskašljavanje. 3 velike kašike te mešavine popare se sa 400 grama kipuće vode, zatim se to poklopi i ostavi da stoji 2 sata i procedi. Pije se toplo, svaka 2 sata po 1 kašika. Protiv velikog kašlja, hripavca, uzme se po 20 grama bazgova cveta, rosulje, lista pitomog kestena, trputca i timjana. 3 velike kašike te mešavine popari se sa 400 grama kipuće vode, zatim to poklopljeno treba da stoji 2 sata pa se procedi i pije toplo svaka 2 sata po 1 kašika. Od 3-4 cvetna štica, 5 litara vode, 1/2 kilograma šećera, 1 čaša sirćeta, soka i razrezane kore 1 limuna, pošto se odstoji 24 sata na toplome.
Uz često mućkanje dobiva se vrlo ukusno i osvežavajuće bazgovo vino koje pijemo posle jela po jednu malu čašicu. Kad se zrele sveže bazgove bobe posute šećerom i vinom ili limonovim sokom jedu svakog dana po mali tanjirić i to 3-4 sedmice, preporodi se cijeli organizam jer one čiste i regenerišu krv. Sirup od zrelih boba ukuvan sa medom ili šećerom čisti želudac i mokraćni mjehur, a posebno je koristan onima koji dugo sede. Kad se 10-15 osušenih boba dobro prožvaće i zalije čašicom crnog vina u kome je kuvano 6 grama mladog hrastovog lišća, leči se griža i zaustavlja teški proliv. Crna supa od bazgovih boba zdrava je i ukusna. Kaša od njih razmućena u vodi pije se radi osveženja i čišćenja krvi. 4 velike kašike bazgova lišća popare se sa pola litre kipuće vode i zaslade sa 2 velike kašike meda. Piju se 3 šolje dnevno u slučaju bolesti bubrega, nedovoljnog mokrenja i šećerne bolesti. Po 25 grama lišća bazge i oraha kuva se u 1/2 litra crnog vina 5 minuta i procjedi. Pije se po 1 čašica posle jela protiv škrofuloze. Protiv unutarnje vrućine, kao na primjer kod hemoroida, uzme se po 10 grama lišća bazge i kadulje, odnosno žalfije, popari sa 2,5 decilitra kipuće vode, doda se velika kašika meda i pije se na tašte 4-5 sedmica po pola šolje na dan. 3 kašike mešavine jednakih delova lišća bazge, stolisnika i kadulje sa 1 velikom kašikom meda poparena sa 400 grama kipuće vode pije se protiv mnogih unutrašnjih bolesti sa vrućicom. Protiv ospica daju se deci dnevno 2-3 velike kašike isceđenog soka svežeg bazgina lišća sa mlekom. Na 1 šolju mleka dolazi 1 kašika soka i 1 velika kašika meda. Mlaki čaj od svežeg ili skuvanog lišća uštrca se 2 puta dnevno u uho radi jačanja oslabljenog sluha. Čaj od 7 do 8 listova bazge poparenih sa 2 decilitra kipuće vode u kojoj vri 8 minuta sa 1 velikom kašikom meda preporučuje se kod astme, bolesti srca, želuca, bubrega, pluća, jetre i za čišćenje crijeva, blagi laksans. Upotrebljava se i u slučaju vanjskih čireva jer ih rastvara i ublažuje bol. Čaj od unutarnje zelene kore bazge leči hronični želudačni katar i stimuliše stolicu i mokraću ako se pije 2-3 mjeseca po 1 šolja dnevno na tašte. Pije li se u većoj količini služi kao sredstvo za povraćanje, pomaže i kod nekih bolesti srca, jetre i bubrega. Radi lečenja od vodene bolesti uzmemo 15 grama sitno iseckanog bazginog korena, močimo ga u 2,5 decilitra vina od 16 do 20 sati,
Dodamo veliku kašiku meda, kuvamo 15 minuta i ostavimo da poklopljeno stoji još 15 minuta. Pije se jedan dio natašte, drugi pola sata pre ručka, a treći pola sata pre večere. Isti čaj koristi se i protiv debljanja i bolesti mokraćnih organa. Osim za čaj, cvjetni se štici upotrebljavaju kao ukusna i zdrava hrana, umoče se u testo za palačinke, ispeku na vrelom ulju ili masti i pospu sa šećerom i cimetom ili garniraju voćnim džemom. Ovo je sve iz knjige Zlatna knjiga, lekovito bilje, i da kažem na kraju da sam od bazginih bobica pravila džem, sok, i radila sam u teglu red šećera, red bazginih bobica, i to stoji na suncu i dobija se jedan izuzetno sok, sirup koji je izuzetan za imunitet i čak za kancer. Možete sve to naravno da iščitate, imate dovoljno da ukucate na Google. Za sad toliko, želim vam svima dobro zdravlje, veliki pozdrav!